بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، نواصل حديثنا حول القراءة في كتاب وجاء شهر رمضان. ثم من الأمور المهمة التي ينبغي أن نهتم بها في شهر رمضان أن نحافظ على الصيام الذي هو فريضة هذا الشهر، والناس يتفاوتون في صيامهم تفاوتا عظيما، ليسوا فيه على درجة واحدة، وإن كانوا جميعا يشتركون في الإمساك عن الطعام والشراب وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، لكنهم يتفاوتون في تتميم صيامهم وتكميله والاتيان به على الوجه الأكمل الأتم تفاوتا عظيما. وقد سئل عليه الصلاة والسلام: أي الصائمين أعظم أجرا؟ قال: أكثرهم لله ذكرا. ومن المعلوم أن الصائمين يتفاوتون تفاوتا عظيما في الإقبال على ذكر الله وعلى القرآن وعلى المحافظة على الطاعة. فمن الناس من يسهر الليل في إضاعة الأوقات وتدميرها، ثم إذا صلى الفجر إن كان محافظا على الصلاة دخل في نوم عميق، وربما إن بعضهم يفوت صلاة الظهر في وقتها وصلاة العصر. فالناس يتفاوتون في صفة الصيام تفاوتا عظيما، ولهذا ينبغي على المسلم أن يحرص على تتميم صيامه وتكميله وملئه بذكر الله والإقبال على طاعة الله والمحافظة على تلاوة القرآن وحضور مجالس الخير والجلوس في المساجد، وأن يجاهد نفسه على ذلك مجاهدة عظيمة. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya dan seluruh sahabat-sahabatnya. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita dalam pembahasan kitab Wajaa Syahrul Ramadan yang ditulis oleh Fadilatul Syekh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafizahumullah. Beliau mengatakan, dan di antara perkara-perkara yang penting yang perlu untuk kita perhatikan pada bulan Ramadan, yaitu menjaga puasa kita. Karena puasa ini adalah kewajiban yang Allah wajibkan pada bulan ini. Dan manusia bertingkat-tingkat dan berbeda-beda dalam puasa mereka. Ya. Mereka tidak berada dalam satu tingkatan yang sama. Walaupun mereka semua sama-sama menahan diri dari makan, menahan diri dari minum dan pembatal-pembatal puasa yang lain, mulai dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Akan tetapi, ya, kaum muslimin bertingkat-tingkat dan berbeda-beda dalam puasa mereka, dalam usaha mereka untuk menyempurnakan puasa mereka dan untuk memperbaiki puasa mereka, mereka semua berbeda-beda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, ayyus shaimina a'zamu ajra? Ya, siapa yang paling banyak pahala puasanya? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, aktsaruhum lillahi dzikra. Yang paling banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ketika dia berpuasa. Dan kita semua ketahui bahwasanya orang-orang yang berpuasa juga bertingkat-tingkat dalam zikir mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbeda-beda dalam membaca Al-Qur'an, dalam melaksanakan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara mereka, ya, di antara manusia ada yang begadang malam, ya, menghabiskan waktunya, menyanyikan waktunya. Kemudian apabila dia salat subuh, ya, jika dia termasuk orang yang selalu menjaga salatnya, ya, setelahnya dia langsung tidur, ya. Bahkan sebagian sampai meninggalkan salat duhur, bahkan lebih parah lagi ada yang meninggalkan salat asar, ya. Tentu manusia kita dapati mereka semua berbeda-beda dalam puasa mereka. Oleh karena itu bagi setiap muslim, ya, seharusnya untuk bersemangat menjaga puasanya, menyempurnakan puasanya, memenuhi puasanya dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan ketaatan kepada Allah, membaca Al-Qur'an, menghadiri majelis-majelis ilmu, datang ke masjid dan berusaha sekuat tenaga menjaga puasanya dengan baik. ومن الأمور المهمة بل هي
أهم ما ينبغي أن يعتني به المرء في صيامه أن يحقق قول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فينبغي للمسلم أن يصوم إيمانا واحتسابا، لا عادة جريا مع العادة، أي أن أهله وإخوانه وزملائه يصومون فيصوم، ولا يصوم كي لا ينتقد ويقال مفطر، ولا يصوم رياء للناس وحبا لمدحهم وثنائهم، فلا يصوم لشيء من هذه الأغراض، وإنما يصوم إيمانا واحتسابا، إيمانا بالله وإيمانا بموعود الله للصائمين وأنه سبحانه يوفيهم أجورهم بغير حساب، وإيمانا بأن الله تعالى فرض على عباده الصيام، ويصوم احتسابا، يحتسب صيامه وأداءه لطاعة الله في هذا الشهر العظيم أجرا وثوابا عند الله عز وجل. والصائمون لهم أجر عظيم وثواب جزيل عند الله. قد جاء في الحديث القدسي أن الله يقول: الصيام لي وأنا أجزي به، وهذا يبين عظيم ثواب الصائمين وكبر أجرهم عند الله. فينبغي على المسلم أن يحافظ على صيامه أشد المحافظة. وفي الحديث الآخر يقول عليه الصلاة والسلام: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. سيفرح الصائم فرحا عظيما عندما يلقى الله يوم القيامة، لأن الله أعد للصائمين أجرا عظيما وثوابا جزيلا، بل إن الله قد خصص للصائمين بابا يدخلون منه إلى الجنة يسمى باب الريان، كما ثبت ذلك في الحديث الصحيح الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. فعلى المسلم أن يعتني بهذا الأمر من أول الشهر إلى نهايته، أن يصوم إيمانا واحتسابا، إيمانا بالله وبأنه سبحانه أوجب علينا الصيام، واحتسابا في نيل الثواب والأجر من الله سبحانه وتعالى. Para pendengar dan pemirsa Raja yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di antara perkara-perkara yang penting yang perlu untuk kita perhatikan ketika kita sedang berpuasa, yaitu kita berusaha merealisasikan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosanya yang telah lalu. Maka wajib bagi setiap muslim untuk berpuasa dengan penuh keimanan dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, bukan sekedar kebiasaan. Ya, bukan sekedar karena keluarganya, saudara-saudaranya, teman-temannya semua berpuasa maka dia pun ikut berpuasa. Ya. Bukan juga dia berpuasa agar tidak dikatakan kenapa engkau tidak berpuasa. Ya. Bukan juga dia berpuasa karena mengharapkan pujian dari manusia. Ini semua tidak boleh dilakukan ketika seorang sedang berpuasa. Ya, dimaksud dengan iman kepada Allah yaitu beriman dengan janji Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang berpuasa, karena Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganjaran untuk orang-orang yang berpuasa tanpa hisab. Juga beriman bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada hamba-hambanya untuk berpuasa. Kemudian berpuasa ihtisaban maksudnya mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan pahala dari puasanya. Ya, mengharapkan pahala dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala pada bulan ini, karena Allah Subhanahu wa taala menjanjikan pahala yang besar bagi orang yang berpuasa, dan orang yang berpuasa mempunyai pahala yang besar sekali dan balasan yang agung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dalam hadits qudsi Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, "As-siyamu li wa ana ajzi bih." Siam itu atau puasa itu untukku dan aku yang akan membalasnya. Ini menunjukkan bahwasanya puasa, pahala orang yang berpuasa sangat besar sekali. Maka wajib bagi seorang muslim untuk menjaga dengan baik puasanya. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Lis-shaimi farhatan." Bagi orang yang berpuasa ada dua kebahagiaan, farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Kebahagiaan ketika dia berbuka dan kebahagiaan ketika dia berjumpa dengan Tuhannya. Seorang yang berpuasa akan berbahagia dengan kebahagiaan yang besar ketika dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat, karena Allah Subhanahu wa taala telah menyiapkan bagi orang-orang yang berpuasa pahala yang besar
dan balasan yang agung. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan bagi orang-orang yang berpuasa satu pintu khusus bagi mereka yang tidak dimasuki kecuali orang-orang yang rajin berpuasa, yaitu pintu tersebut dinamakan bab Ar-Rayyan. Sebagaimana tertera dalam hadis yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka wajib bagi setiap muslim untuk menjaga puasanya dari hari pertama sampai hari terakhir, berpuasa dengan penuh keimanan dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dan juga beriman bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan bagi dia untuk berpuasa, mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dan ganjaran darinya. ثم معاشر المستمعين، إن من الأمور المهمة التي ينبغي أن نعتني بها في شهر رمضان أن نكتسب منه وفيه ومن خلاله تقوى الله، وهذا من أهم ما شرع الصيام لأجله، كما قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فبالصيام وأداء هذه العبادة يسلك المسلم مسلكا عظيما وسبيلا مباركا يؤدي به إلى تقوى الله. فالصيام فرصة لك لتتزود من زاد التقوى ولتكون من المتقين. والتقوى هي أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله. ولنقف قليلا لنتأمل كيف أن الصيام يحقق للعبد التقوى ويتزود من خلاله بزاد التقوى. المسلم على مدار العام وطوال السنة اعتاد في النهار على أمور ألفة، اعتاد على تناول طعام الإفطار في الصباح، واعتاد على تناول طعام الغداء، واعتاد على أنواع من المشروبات أصبحت في يومه أو في أيامه أمرا معتادا مألوفا. لكن هذه المألوفات التي اعتادها إما أن يدخل عليه شهر رمضان ما أن يدخل عليه شهر رمضان إلا ويتركها، مع أنه معتاد عليها وقد ألفها تمام الألف، لكنه يتركها ويمتنع منها تمام الامتناع، لا لشيء إلا لنيل ثواب الله، وهذه التقوى. فتجد الصائم يمتنع من الطعام والشراب الذي أمامه ولو كان وحده، لا يطلع عليه أحد من الناس، كل ذلك طاعة لله. فهذا الذي يحصل من المسلم في نهار رمضان ينبغي أن ينمي في حياته كلها، مع كل طاعة أمر الله بها ومع كل أمر نهى الله تبارك وتعالى عنه. Para pemirsa dan pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di antara hal penting yang perlu untuk kita perhatikan di bulan Ramadan yaitu kita berusaha untuk mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ini di antara sebab terpenting atau bahkan sebab utama disyariatkannya ibadah puasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa. Karena dengan berpuasa dan dengan melaksanakan ibadah puasa ini, seorang muslim menjalani satu jalan yang besar, satu jalan yang penuh berkah, yang akan mengantarkannya kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, karena puasa adalah kesempatan bagi kita untuk membekali diri kita dengan bekal takwa. Dan dengan puasa, kita dituntut untuk menjadi seorang yang bertakwa. Dan takwa, pengertian takwa adalah kita melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala dan dengan berharap pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga dengan meninggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas petunjuk dari Allah dan karena takut atas hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita perhatikan sebentar bagaimana puasa ini bisa merealisasikan ketakwaan dalam diri kita. Seorang muslim sepanjang tahun, bahkan semua orang sepanjang tahun sudah terbiasa pada siang hari untuk makan, terbiasa untuk minum, terbiasa makan pagi, makan siang dan minum berbagai macam minuman. Akan tapi ketika
dan hal ini sudah menjadi kebiasaan yang biasanya sulit untuk ditinggalkan. Akan tapi kita dapati seorang muslim begitu masuk bulan Ramadan, tiba-tiba mereka semua meninggalkan kebiasaan tersebut. Padahal mereka semua telah terbiasa untuk berbuka dan memakan makanan pada siang hari. Tapi kenapa mereka mau meninggalkannya? Bahkan kita tidak melihat sama sekali seorang yang muslim yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala mereka makan pada siang hari di bulan Ramadan. Ini adalah bentuk ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita dapati seorang yang berpuasa tidak akan makan, tidak akan minum walaupun dia berada dalam kesendirian. Tidak ada seorang pun yang melihat dia. Hal itu dia lakukan karena taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang dilakukan seorang yang berpuasa pada siang hari di bulan Ramadan seharusnya dia kembangkan dan dia lakukan juga di sepanjang hidupnya. Dia laksanakan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan dia tinggalkan semua apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. أيها الأخ المستمع الكريم، فأنت الذي امتنعت في نهار رمضان عن الطعام والشراب طاعة لله، ينبغي عليك أن تمتنع عن كل أمر حرمه الله عليك في كل وقت وحين، فرب رمضان هو رب الشهور كلها، والذي يجب أن يطاع في رمضان يجب أن يطاع في كل وقت. فإذا كنت ملكت نفسك وحاسبتها عن معصية الله وتركت مألوفاتك والأمور التي اعتدتها طاعة لله في نهار رمضان، فينبغي عليك أن تعود نفسك على القيام بهذا الأمر في كل وقت وحين. إن الامتناع عن الطعام والشراب وسائر المفطرات محله شهر رمضان، يعني وجوبه من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. أما الصيام والامتناع والإمساك عن المحرمات فمحله العمر كله، وعليك أن تجاهد نفسك مجاهدة تامة للصيام عن كل أمر حرمه الله عليك. فإذا اعتديت أو تجاوزت أو وقع منك شيء من تقصير تدارك نفسك بالتوبة والإنابة والرجوع إلى الله عز وجل. ولننتبه هنا كيف أننا نستفيد من الصيام في شهر رمضان في تحقيق تقوى الله، حيث إن المرء يمتنع عن أمور مألوفة له طاعة لله. فلماذا لا يمتنع عن الأمور المحرمة التي حرمها الله في كل وقت وحين أيضا طاعة لله؟ وقد سئل أحد السلف عن أقوام يعبدون الله في رمضان، يحافظون على الفرائض ويحافظون على الواجبات في رمضان، لكنهم إذا خرج رمضان تخلوا عن ذلك وضيعوه تماما، فقال بئس القوم لا يعرفون الله إلا في رمضان. فيجب على المسلم أن يكون مراقبا لله محافظا على طاعته في رمضان وفي غيره. وهذا معنى قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أي لتنالوا من خلال هذا الشهر الكريم ومن خلال محافظتكم على طاعة الله تقوى الله. ولهذا كان شهر رمضان فرصة كبيرة وثمينة لنتزود من خلاله بزاد التقوى. والله يقول وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب، ويقول إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ففرصتنا الثمينة في هذا الشهر الكريم أن نتزود بزاد التقوى وأن نتخرج من مدرسة رمضان متقين لله متعودين على المحافظة على طاعة الله والقيام بأوامره سبحانه وتعالى. وإنك لتعجب غاية العجب من أناس كثيرين إذا دخل رمضان ملأوا المساجد وحافظوا على الصلوات، ثم إذا خرج رمضان ودعوا ذلك أو ودعوا أكثر، فتجد في بعض الأوقات مثل صلاة الفجر الصف لا يمتلئ، لكن إذا جئت إلى صلاة الفجر في نهار رمضان أو في شهر رمضان تجد صفين أو ثلاثة. فهل هؤلاء كانوا أمواتا ووجدوا في شهر رمضان، أو كانوا مسافرين ثم جاءوا في شهر رمضان، أم ماذا؟ لا يحافظون على صلاة الفجر مع الجماعة إلا في شهر رمضان. أين هم من المحافظة على هذه العبادة في الشهور كلها؟ Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan Anda yang
menahan diri pada bulan Ramadan dari makan dan minum karena taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka seharusnya bagi Anda juga untuk meninggalkan semua apa yang Allah Subhanahu wa taala haramkan di setiap waktu. Karena Rabb atau Tuhan Ramadan itu juga Tuhan yang di bulan-bulan yang lain. Dan yang wajib untuk ditaati pada bulan Ramadan, dia pula lah yang wajib ditaati di setiap waktu. Maka jika kita bisa menahan diri kita dari melaksanakan maksiat, kemudian meninggalkan apa yang telah menjadi kebiasaan kita di setiap waktu, kemudian kita tinggalkan karena ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala pada siang hari di bulan Ramadan, maka seharusnya juga kita membiasakan diri kita untuk melaksanakan ketaatan ini di setiap waktu. Ya. Karena meninggalkan dari makan dan minum dan semua yang membatalkan puasa tempatnya pada bulan Ramadan. Mulai dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Adapun meninggalkan semua yang dilarang, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu harus dilakukan sepanjang umur kita. Maka wajib bagi kita semua untuk berusaha bersungguh-sungguh untuk meninggalkan, menahan diri dari semua apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jika kita telah terbiasa dan meninggalkan semua apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian ternyata kita masih terjatuh dalam dosa, maka wajib bagi kita untuk segera bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini kita perhatikan bagaimana kita bisa mengambil faidah dari bulan Ramadan dalam merealisasikan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu kita lihat bahwasanya seorang yang telah terbiasa dengan kebiasaan-kebiasaannya, ya, dia tinggalkan karena ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kenapa dia tidak meninggalkan semua perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala di setiap waktu? Ya, seorang ulama salaf pernah ditanya tentang orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan. Mereka menjaga kewajiban-kewajiban yang Allah wajibkan pada bulan Ramadan. Akan tapi jika bulan Ramadan telah berlalu, mereka meninggalkan semua hal itu. Maka jawaban ulama tersebut, bi'sal qaum la ya'rifunallaha illa fi Ramadan. Sungguh jelek suatu kaum yang tidak mengenal Allah kecuali pada bulan Ramadan. Maka wajib bagi setiap muslim untuk selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala baik di bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan. Karena ini adalah makna dan arti dari firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa. Yaitu maksud ayat ini agar kalian dari sela-sela bulan ini kalian mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena bulan Ramadan adalah kesempatan yang sangat baik bagi kita untuk berbekal dengan bekal takwa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab." Dan berbekallah, dan sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah bekal takwa, dan bertakwalah kepadaku wahai orang-orang yang berfikir. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Inna akramakum 'indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian adalah yang paling bertakwa. Maka kesempatan kita pada bulan ini untuk berbekal dengan bekal takwa, dan kita berusaha untuk keluar dari madrasah Ramadan dalam keadaan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, telah terbiasa melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sangat heran ketika melihat banyak orang-orang yang ketika masuk bulan Ramadan mereka memenuhi masjid-masjid, mereka menjaga salat-salat mereka, akan tapi begitu Ramadan keluar mereka semua meninggalkan kebiasaan tersebut atau meninggalkan kebanyakan dari kebiasaan tersebut. Kadang-kadang kita dapati ketika waktu salat subuh, salat fajar, kita dapati shaf itu penuh atau shaf itu tidak penuh. Bahkan kadang-kadang kita dapati pada bulan Ramadan, sebaliknya pada bulan Ramadan kita dapati shaf itu ada 2 atau 3 shaf. Maka yang menjadi pertanyaan di sini, di mana mereka dahulu?
yang tidak datang ke masjid, apakah mereka dahulunya mati, kemudian mereka hidup pada bulan Ramadan, atau dulu mereka melakukan safar, kemudian mereka datang pada bulan Ramadan, atau di mana mereka? Ya. Kenapa mereka tidak menjaga sholat subuh ya berjamaah kecuali pada bulan Ramadan? Ya, di mana mereka? Ya, padahal seharusnya kita selalu menjaga kewajiban yang Allah wajibkan, baik itu bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan. أيها الإخوة المستمعون، ولهذا نقول فرصة لمن أكرمه الله ومن عليه بالمحافظة على الصلاة وتحركت نفسه للطاعة والعبادة وذاق حلاوتها في شهر رمضان أن يمضي على ذلك في حياته كلها ليستفيد من شهره الكريم وموسمه المبارك، ليحقق بذلك المعنى الذي في الآية الكريمة: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أي لعلكم تتقون الله من خلال ما تقومون به من طاعة وتؤدونه من عبادة في هذا الموسم الكريم. وعلى هذا فالصيام مدرسة تربوية عظيمة مباركة يتخرج فيها المؤمنون المتقون ويتزود فيها المؤمنون بأعظم زاد يمضي معهم في حياتهم كلها وفي أيامهم جميعها، على أن هذه المدرسة مدرسة شهر الصيام لا يستفيد منها كثير من الناس، تمضي عليهم هذه المدة الشريفة وهم يتعايشون معها تعايش الطالب البليد في مدرسته فيتخرج ولا يستفيد، بينما المؤمن المجد الحريص يدخل هذه المدرسة المباركة فيأخذ منها دروسا تربوية إيمانية علمية تمضي معه في حياته كلها. Ya, beliau melanjutkan, maka dari sini kita mengatakan bahwasanya bulan Ramadan adalah kesempatan bagi orang yang diberi karunia oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga salatnya. Dan orang-orang yang telah terbiasa melakukan ibadah dan merasakan manisnya keimanan di bulan Ramadan, dia pun akan merasakan hal tersebut di sepanjang hidupnya. Maka bulan Ramadan adalah kesempatan bagi kita untuk merealisasikan makna dari firman Allah Subhanahu wa taala, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Diwajibkan atas kita semua berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa. Yakni atau maksudnya adalah agar kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala ya, dengan melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan kewajiban yang Allah wajibkan pada bulan ini. Nah, maka dari itu puasa adalah madrasah atau tempat kita mendidik diri kita yang dengannya kita semua keluar ya, diharapkan kita semua keluar dalam keadaan menjadi orang-orang yang punya predikat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita telah berbekal dengan bekal yang sangat baik, bekal yang sangat agung, yaitu bekal ketakwaan yang kita bawa sepanjang hidup kita. Dan madrasah Ramadan ya sangat disayangkan sekali ya, banyak dari kalangan manusia yang tidak mengambil faidah dari bulan ini ya. Mereka berlalu ya melalui bulan Ramadan akan tapi tidak merasakan faidah sama sekali dari bulan tersebut ya, seakan-akan ya mereka seperti seorang murid yang bodoh yang keluar dari satu madrasah tapi tidak mengambil faidah sama sekali dari ya madrasah tersebut. Adapun orang yang senantiasa bersungguh-sungguh dalam beribadah pada bulan Ramadan, dia masuk ke dalam madrasah yang penuh berkah ini, kemudian dia telah mengambil banyak sekali pelajaran pendidikan keimanan dan bahkan pendidikan ilmiah yang dia bawa sepanjang hidup dia. وأضرب معاشر المستمعين مثالا من دروس رمضان إضافة إلى ما مر من دروسه. من ابتلي مثلا بشرب الدخان وتناول هذا المضر الخبيث الذي لا فائدة فيه البتة، تجده في شهر رمضان من طلوع الفجر إلى غروب الشمس يمتنع عنه تماما ويبتعد عنه تماما الابتعاد، مع أنه اعتاد أن يشرب منه الشيء الكثير، لكنه يمتنع عنه في نهار رمضان.
فهي في الحقيقة فرصة له ليمتنع عنه تمام الامتناع. وكثير ممن يتعاطى الدخان إذا نصح يعتذر عن ذلك بأنه لا يستطيع تركه. أليس هو قد تركه طيلة أيام هذا الشهر العظيم من طلوع الفجر إلى غروب الشمس؟ فهذا درس له يفيده فائدة عظيمة، ألا وهي أنه في استطاعته ووسعه أن يترك هذا الدخان أبدا ولا يتعاطاه مطلقا. كما تعجب من بعض الناس غاية العجب عندما يفطرون على الدخان، يصوم عن المباحات طاعة لا، فإذا أذن المؤذن بأذان المغرب وفي ذلك إذان بالإفطار يفطر على هذه المعصية. فبعضهم يصلي المغرب في نهار رمضان ويذيك برائحة الدخان، حتى إن بعضهم يتمادى في غيه ويطفئ هذا الدخان عند باب المسجد، فيخرج من بيته ويشرب الدخان إلى أن يصل إلى باب المسجد، ثم يدخل المسجد برائحته الكريهة فيؤذي المصلين ويؤذي الملائكة في مكان العبادة والطاعة. فتعجب من مثل هذا الشخص النهار كله صائم لا يأكل ولا يشرب طاعة لله، وما أن يؤذن المؤذن إلا ويبادر إلى هذه المعصية. وشرب الدخان معصية وذنب وإثم وحرام، ويعاقب شاربه إذا شربه ويحاسب على ذلك، وأدلة تحريمه كثيرة جدا بسطها العلماء. فرمضان فرصة للمدخن ولكل من عنده إسراف أو تقصير أو إضاعة أو تفريط أن يستفيد من هذا الموسم الكريم. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau mengatakan bahwasanya ya ada satu contoh yang bisa diambil dari madrasah Ramadan, ya tentu di selain pelajaran-pelajaran yang telah kita lewati, yaitu seorang yang diuji atau seorang yang terbiasa merokok dan terbiasa untuk melakukan kebiasaan buruk ini yang tentu tidak ada faedahnya sama sekali, ya. Kita lihat pada bulan Ramadan mulai dari terbit fajar sampai tenggelam matahari dia meninggalkan kebiasaan merokok tersebut. Dan dia meninggalkan ya kebiasaan itu sama sekali. Padahal dia telah terbiasa untuk melakukan ya merokok atau menghisap rokok, akan tapi di siang hari di bulan Ramadan dia meninggalkannya. Maka sebenarnya adalah kesempatan bagi dia untuk meninggalkan kebiasaan itu sama sekali. Ya, karena banyak ya, di antara orang yang terbiasa menghisap rokok kemudian dinasihati dan dia mengatakan bahwasanya saya tidak bisa meninggalkan kebiasaan ini. Ya, padahal dia telah meninggalkan kebiasaan ini sepanjang hari, ya, siang hari di bulan Ramadan mulai dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Nah, ini adalah pelajaran bagi dia. Pelajaran besar bagi dia. Jika dia mampu untuk meninggalkan kebiasaan ini di siang hari, ya sepanjang bulan Ramadan, seharusnya dia pun bisa untuk meninggalkan kebiasaan itu sama sekali. Kemudian juga kita ya sangat heran ketika melihat orang yang justru mulai berbuka dengan merokok. Ya. Ini dia berpuasa dari apa-apa yang dihalalkan sebenarnya oleh Allah Subhanahu wa taala karena taat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi ketika seorang muadzin mengumandangkan azan maghrib ya yang menunjukkan bahwasanya seorang boleh berbuka, ternyata orang tersebut berbuka puasa dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Maka kita dapati sebagian mereka begitu salat maghrib ya kita mencium darinya bau rokok ya yang sangat mengganggu, yang tentunya ya ini sangat mengganggu orang lain. Dan bahkan sebagian di antara mereka baru mulai mematikan rokoknya ketika ingin masuk ke dalam masjid. Ya. Dia keluar dari rumahnya, kemudian dia mulai merokok sampai ke pintu masjid, kemudian dia baru mematikan rokoknya. Ya. Di sini dia akan, ya tentu dia akan mengganggu orang-orang jamaah yang sholat dengan bau rokoknya. Juga akan mengganggu malaikat yang berada di tempat ibadah tersebut. Maka tentu kita ya sangat heran dengan orang yang seperti ini yang terbiasa untuk melakukan kebiasaan buruk ini ya, di siang hari bulan Ramadan tidak minum, tidak makan, tapi ketika seorang muadzin mengumandangkan azan dia segera melakukan kebiasaan buruk ini ya, padahal kita tahu bahwasanya merokok adalah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dosa dan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dihukum
pelakunya dan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalil-dalil yang menunjukkan bahwasanya ya rokok ini haram adalah dalil yang sangat banyak sekali yang disebutkan oleh para ulama. Maka bulan Ramadan adalah kesempatan bagi orang yang mempunyai kebiasaan merokok untuk meninggalkan kebiasaan ini dan berusaha sekuat tenaga agar bisa mengambil faidah dari bulan yang mulia ini. أيضا من الأمور المهمة التي ينبغي التنبه لها في رمضان العناية بكتاب الله. فمن خصائص رمضان ومميزاته أن القرآن أنزل فيه، كما قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ففي هذا الشهر أنزل القرآن، وكان جبريل عليه السلام يأتي النبي صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان يدارسه القرآن، فيعرض النبي صلى الله عليه وسلم عليه القرآن ويقرأه عليه. فعلى المسلم أن يعتني بكتاب الله في هذا الشهر العظيم الذي هو شهر القرآن. وكان بعض السلف إذا دخل شهر رمضان ترك أكثر أعماله وقال: إنما هو قراءة القرآن وإطعام الطعام. ويقبلون على القرآن إقبالا عظيما، فمنهم من يختم القرآن كل يوم، ومنهم من يختم كل 3 أيام، ومنهم من يختم كل أسبوع، ومنهم من يختم كل 10 أيام. ومن الناس من يدخل عليه الشهر ويخرج وما فتح المصحف إلا مرة أو مرتين أو 3، لكنه مقبل على أمور أخرى ينظر إليها ويشاهدها قد استولت على قلبه. Para pendengar dan pemirsa Raja yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di antara perkara penting yang perlu untuk kita perhatikan yaitu berusaha senantiasa membaca Al-Qur'an ya. Karena di antara kekhususan dan keistimewaan bulan Ramadan yaitu bulan Al-Qur'an ini diturunkan pada bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk untuk manusia dan penjelasan dari petunjuk dan pembeda. Maka pada bulan ini diturunkan Al-Quran, dan dahulu Jibril alaihissalam, ya malaikat Jibril alaihissalam mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan dan membaca Al-Quran bersamanya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapkan hafalannya kepada Jibril dan membacakan Al-Quran kepadanya. Maka bagi seorang muslim ya seharusnya untuk senantiasa memperhatikan Al-Quran, berusaha membaca Al-Quran sebanyak-banyaknya di bulan ini, karena bulan ini adalah bulan Al-Quran. Bahkan sebagian ulama salaf ya ketika masuk dalam bulan Ramadan dia meninggalkan sebagian besar dari kebiasaan-kebiasaan dan pekerjaan-pekerjaannya. Ya, karena mereka mengatakan bahwasanya bulan ini adalah bulan untuk membaca Al-Quran dan memberi makan. Kemudian mereka pun ya berusaha membaca Al-Quran ya sebanyak-banyaknya. Bahkan sebagian di antara mereka ada yang mengkhatamkan Al-Quran sekali setiap hari. Dan di antara mereka juga ada yang mengkhatamkan Al-Quran setiap 3 hari. Dan di antara mereka ada yang mengkhatamkan Al-Quran setiap minggu. Dan di antara mereka ada yang mengkhatamkan Al-Quran setiap sekali dalam 10 hari. Akan tapi sangat disayangkan ya, ada orang yang masuk ke dalam bulan Ramadan sampai dia keluar dia tidak pernah membuka mushaf Al-Quran sama sekali. Atau bahkan hanya sekali atau 2 kali atau 3 kali saja dia membuka Al-Quran. Ya, dia hanya sibuk dengan pekerjaan-pekerjaan lain yang tidak ada manfaatnya. نسأل الله عز وجل أن يعيننا أجمعين على الصيام والقيام وطاعة الله عز وجل وحسن التقرب إليه، وأن يوفقنا لاغتنام شهر رمضان، وأن يجعلنا من صوامه وقوامه على الوجه الذي يرضيه، إنه سميع قريب مجيب. وإلى لقاء آخر بإذن الله سبحانه وتعالى. وسيستمر بإذن الله عز وجل الدرس في شهر رمضان في الوقت نفسه في دروس عامة رمضانية. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا لكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa membantu kita dan memberikan taufik untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, berpuasa dan melakukan qiyamul lail pada bulan Ramadan, memanfaatkan waktu-waktu di bulan Ramadan sebaik-baiknya. Dan kita sampaikan juga bahwasanya pelajaran kita akan terus ya kita lanjutkan
seperti biasa pada bulan Ramadan, yaitu hari Ahad dan hari Senin. Dan insya Allah kita akan membahas hal-hal yang berkait dengan bulan Ramadan.